Yaş kaç? 45. 45. Benden 5 yaş küçük, söyleyeyim önce. Kendimi şey yapayım. Maşallah. Baba, şimdi horlama ve uyku apnesi hastası, horlama ve uyku apne hastası, eşler. Görüyorsunuz, her zaman horlama ve uyku apnesi kilo ile alakası olan bir hastalık değil. Gayet fitsin, boy kilo oranın iyi. Ancak uyku apnesi testine girmişler. Nerede girdiniz? Fransa'da. Evet. İkisi de girmişler. İkisinde de ciddi uyku apnesi var. İkisine de CPAP cihazı önermişler. CPAP cihazı kullanmaya başlamışlar. Uyum göstermişler yavaş yavaş. Bizim için uyku apnesi çok önemli. Horlama belki birbirinizi rahatsız ediyor olabilirsiniz ama uyku apnesi çok önemli. Neden uyku apnesi çok önemli?